importa si lo usas para el trabajo o para videojuegos. La marca Tearport ha sabido mediar entre estos dos y nos ofrece este nuenuevo teclado Tearport TR95. El costo es muy bajo para todo lo que ofrece este producto, como herramientas y switches de repuesto son algunos de ellas. Su diseño está pensado para cuidar la comodidad de la persona, gracias a sus teclas escalonadas y sus soportes en la parte trasera. A comparación de otros teclados en el mercado, este te permite ahorrar espacio, además de ser súper ligero. Y puedes personalizarlo modificando sus patrones de luz, nivel de brillo y velocidad de ambos con tan solo un par de comandos. Y por el ruido no debes preocuparte, ya que es bastante silencioso. Gracias a su switch OutTemu, que poseen una calidad de vida de 50 millones de clics.